nyodok nasi. Wih, kuda, kuda lima nih. Oh, ya. Ya, tanggal 5. Ini marah ya. Woi, woi. Coba kumpul nih. Bahaya nih. Kaki jauh. Meci anggon aé. Iya, ci mau tahu. Meci anggon aé. Mara dini mi cai jo. Iya. Jelema stres nih. Kadén, iya. Wah, amat bon si pah itu. Sing, coba tinggal keras panas sih. Sing apa? Wah, mau. Sing. Terus. Sing. Sing mabau. Apa sih? Bang. Masuk. Wéh, wéh, cilujak pingsan. Nah, nah, siap, Ki. Kita pingsan ngadep, ngadep bon sipah jani. Hah? Jani ubah demen. Kéngkén, kéngkén jangan ubah nanti kéngkén nih. Duh, sing ubah sih adané. Itu nyimbuh sih adané. Wéh. Nyimbuh. Uyang-uyang batis saban apa? Iya. Wéh, ras uyang-uyang cing awak. Adi batis uyang-uyangan. Karo batis kéné. Engké kal mesiat. Wah, patuh cocok-cocok mejepit lagi mesiat. Lawan, lawan. Siap. Yén ci wanén, lawan deh. Ya. Ci wani. Kényén. Cang. Cang nak engké lagi. Lagi apa di kengki? Ci ngujang mara pesu nyibuh timpal cang. Tuh, Bo. Eh, tolih bungut cai. Kan jelas bungut ci tolih cang. Adi ci tolih bungut, pungsan cang tolih ci, ya. Habis gue kagak ngerti yang mana pungsan, yang mana bungut. Wah, sing ngundang medan, ci. Mara pait bén né. Emangnya kita yang ngamah bén, kan? Dojak bén, ci. Bon sipah, ci, kan pait sari bén, ci. Emangnya bon sipah, ci, cara apa? Cara parfum? Yé, coba boné naé. Oh. Yé, coba, coba. Adi coba, ngadeg nyoba-nyoba. Yo, kan aja. Ayo, sing coba-coba. Wéh, yang sing coba-coba, bon naé. Celepar bungut ci itu. Iya. Itu sipah ya, eh. Adi bungut aja lah bungut sipah. Nih, bangsa palang. Oke. Ayo. Oke, oke. Do sipah ngono kanona. Man. Oke, boleh. Wow. Wow. Oke. Eh, ganti judul kalendernya. Man. Rangga bersipah gitu, Mbak. Montor apa yan mereren ngegas? Jawab. Montor apa yan mereren ngegas? Ayo. Salah. Wih. Iwé, malu sing nyawab né. Wih, kekeming, bungut ci jebon awang, Cang. Kija kal arah kemel bungut ci. Siap. Siap awak maro-maro, siap enggoh. Maro-maro, siap. Salah. Kéngkén, yén ci bener jawab. Eh, apa montor mereren ngegas? Sing kawan. Kawan. Ané bener adalah montor pickup ngabok gas. Gas. Ah, gas. Salah. Campangnya. Salah. Nyak sing lucu. Salah. Wéh, nyak sing lucu, oh. Biar sih, Nyak, tapi kan yang penting tengal. Cén dua gang ané nyawab aja ané matakon. Nah, pokoknya sing dua kok. Adi bisa. Sing. Nak ninggal pada dua. Adi bisa. Kan, Bo? Ih, kéngkén ini. Hah? Ci macam-macam. Wah, timpal, timpal lidian ci ini. Nah, apa yang cang didian, ci didian, Bo, sing didian. Nah, coba. Yo, kan aja. Nah. Apa nah? Apa jelep wong pesuang-pesuang mah jelep? Apa? Salah. Benar. Yo, mana? Wéh, ulang infonan. Nah. Banyak ci lucu. Nah. Apa nak cenik bapati sepat majalan anjog-anjog? Kata. Pelih ngung. Kalah senior, eh. Bén, bén. Nak cenik bapati sepat jalan anjog-anjog. Kata ngung, godog kan? Salah. Apa? Plégan. Iya, adalah. Kata ngung, plégan, godog, pelicin, pelicin. Pelih, pelih, pelih. Nah, apa? Almarhum dongkang. Apa nak cenik bapati sepat jalan anjog-anjog? Serombolan. Wah, iya tekan serombolan. Nah, paling serombolan nak pesu kata. Salah. Saté kambing. Ah, betul. Eh, betul. Ada, ayah pasang cie. Ya, benar. Ini wah siki. Cika ngeling. Sebab apa, eh? Cika mulih ka Badung. Sing. Oh, sing mangutang. Kurang sing aja ngutang. Baik, lawan. Oh, ah, coba lawan, lawan, cari. Masih ada. Apa nak cenik keto? Apa nak cenik bapati sepat majalan ancog-ancog? Ah, apa nak cenik bapati sepat majalan ancog-ancog? Apa ci sing nawang? Salah. Kén, kondén ya nawang. Bang, nak jawab, bang. Pasti salah dari. Ada yang mau takon. Ini kan. Jam siap. Kalau masih ya. Sahasa cai mula. Nah. Ada. Sing lah pistol muni belitan. Munyoan, eh. Munyoan. Wéh, munyoan, munyian, munyoan. Oh. Munyinya. Bahasa-bahasa gue. Oh, iya, cing lah bahasa cuma cing mau motor di dia, nih. Ya emang masalah buat. It's my dream, not her. Yes, because you sing berat-berat. Wah, sing berat-berat. Sing berat. Tulis bajuné dipucang tulis cara bahasa Inggris sing berat-berat. Apa ada boci? Apa ada boci? Tetep mongko. Apa ada boci? Tulisan. Di ja. Di baju dia. Oh, di palunyo ngoropi, cing jang sing ngoropi. Coba, yan mula ci prawira dadi ati ci ngebang rompin cangé. Iya, ngebang. Jadi mungkin. Apa cang terus mendikte mataan yo, cang bonawan. Nih. Boleh dunian badepok. Jadi misi dah sengket gedang. Tapi lemah begini, cang. Kodok kan belum tujuan, cang. Apa yang tujuan ci itu berarti ci banyikin senior? Ujang senior ingka semalo. Nah, apa yang gitu nyenang mani beda ci nak ngigel ya, cang, sengaja, cang, aja. Luwung dong. Ada luwung nih. Kalau yang ci ngigel jak lu, kadang nak main, nak. Saya tahu aja, cang, masuk. Adi. Ya senior, jangan mal. Oh. Kalau sing laku. Iya. Makanya yang ci ngigel jak lu, kadang main, main. Tawang ci cang nak sedang wudu nih. Wih, sedang wudu, eh. Nah, iya. Pasti sing genit tawa. Sing genit ci paling badai yang ci. Iya, iya. Rompin ci kan bau genit. Ah. Cang ini. Ci deh. Ah. Berarti kan ci banyol. Cang ini. Hah? Cang ini. Cang ini rompin. Anggon siapa? Kalau tinggian cang cuma karena cang menghormati ci senior cang. Jelas. Maka cang di merajan cakal baktinin cang. Gitu cara ci maktin, gitu cara ci menghargai bajun cangé. Oh. Kan digantung ci di gedangé sampai karena cang bakti kan bajun ci betul lingihan cang. Bakti apa geni jawab sipah cangé? Betul kan ci mulu udah ipi sing kaya. Jani ya, alian cang, oh, bias aja kata. Oh, kena. Anggon ilang geni deh. Nah, obat pido tuh. Apa? Meneng. Meneng. Woi, dompet kan, dompet ada di tengah. Meneng, meneng. Dompet ada di tengah. Kan, jelas, jelas. Nah, main. Oh, kapok. Oh, kapok, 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 kapok. Kembalikan bajuku. Kapok, kapok, kapok. Oh. Wih, lucu saja nih. Nah, boten kudané lemu semuh. Padahal sing mati kapuk. Bujang sing iya simuh, paningal mati. Konen simuh cai, apa nyerene? Nih. Ayo, tawan ci. Cinta. Nggih. Kadén ci nyak di jumuh kan leket. Iya. Langsung di kolong cang masuk. Berarti taksun jelep-jelep ke kolong ci. Berarti ci sing kalucu, di lucu kancang. Begitulah wang supada. Berarti ci kan bukan lucu apa sih? Ya, begini. Iya. Dalam ilmu fisika kamu jangan terlalu sok sombong deh. Hah? Ada kalimat. Kalimatnya? Ilmu fisika mengatakan. Bagaimana? Gaya sebuah benda ditentukan oleh berat. Berat sebuah benda ditentukan oleh gaya. Mau bedang banding. Contohnya? Kalau hidupmu semakin berat, berarti kamu lebihan gaya. Kalau kita lebihan bergaya, maka hidupmu akan berat. Ah, jadi gini, jika ni bocah busan, Hah? Taksun ci ke Ada, ada batis dan gigi, ah, ada, ada, ada. Wéh, ada. Ki batis ci, bang, ki apa di dia, aduh, aduh. Jani ané pesuan ci uling bungut ci ke bungut cang. Kan cang mataksun ci. Jani. Iya, ci nang bani ci sing lucu. Nah, karena cang sing lucu, ci lucu aja. Nah, lu. Jani cang mau reaksi kalau dia cang lucu ci. Karena ci itu cang. Kalau dia cang lucu ci. Cang mau reaksi ci. Apa tuh? Mék. Tuh kambing wang ngamah. Mék ada tuh. Kambing ada tuh. Mék. Yén munyin sampi. Yén munyin kedis kutah, ci sing ngelah kedis kutah. Iki munyin. Ngelah, ngelah. Munyin kedis kutah. Krik, krik, krik. Tuh jangkrik. Ci ngaé dia. Kéngkén, kéngkén kutah. Munyin kedis kutah. Kéngkén. Ada cara suruh bolong. Terus sing kedis kutah. Ayo Eho, mana Eho? Ayo misi Eho, kurang. Ah, itu mana bae ada. Tuh kedis kutah. Yan munyin tuké. Kéngkén munyin tuké. Tuké ini biasa malu. Bedek, bedek, bedek. Bedek, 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 bedek. Bedek, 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 bedek. Toké. Aja ke toké. Ada nak pajang liwat. Tuké di punyan gunung téh. Ah. Bedek, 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 bedek. Bedek, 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 bedek. Pas itu, Bob, bedek, bedek, bedek. Lah, sing, Bob, betul. Nu bes bedik, gén. Jani. Bedek, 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 bedek. Kéngkén, lu. Po. Yé. Po. Itu udah baca. Ah. Ada lantas nak udah teko. Hah? Nak udah-udah teko. Hah? Iki yang gitu, oke. Bedek, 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 bedek. Au, oh. Wih, oke, au, oh. Munyi au, oh. Ada toké ngamah balang. Kéngkén munyin toké ngamah balang. Ci sing taén nepuk toké ngamah balang. Cang sing taén ngamah balang. Makanya hargai toké naé. Kéngkén. Tuyuh ia mau munyi. Di belakang lukis né cang sing nawang toké ngamah balang. Ternyata kéto ia ngamah balang. Bedek, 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 bedek. Tok. Ternyata tuh toké suka. Ngamah balang. Ah, yén toké jumah ci kéngkén munyiné. Hah? Tokéné kedék jumah ci to. Tokéné jumah cangé? Ada kedék to. Ini kedék, kéngkén munyiné. Kéngkén munyiné. Ci kan ngelah toké. Sing taén. Ah, ci orang ada. Sing taén. Ada. Bani sing naik. Sing taén. Bani sing naik. Oh, naik. Ada ci cangé. Om dan Om Den. Pang sing yén raga terus pakedék pakenyung dini. Hah? Oh, sing itu yo, memang beneh anggon ngilangnya, eh. Sing itu yo pang makedék makenyung. Ah. Tapi ci ba nawang, tapi ci ba nawang, pisaga delodné bejeg nyerénéng. Aduh. Jani paling melah nyama di kaja, jani kau, ah. Nyama madaja. Nyama madaja. Itu nih. Au. Alah, kau jadi jani kau nyama madaja. Au. Pang makejang jani nyidang pesu apa ja ide yo nyama kaja jani kéné. Iya. Ngilang gerubuk né jeg jero balian jani tangkilan. Oh, gitu. Ngalih jero balian, dija ada balian sakti jani itu tangkilan. Oh, ya. Ayo lang, tangkilan. Kaja kau ci kadén ningeh. Jero balian ngelah panak dua. Wih. Cekek, cekek. Jero balian. Dua ngelah panak. Di kaja kau mané. Dua, dua, jin, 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 lu. Dua, dua. Aduh, sakit. Dua. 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 Udah putus tadi. Dua. Koné dua. Nah, déné, nah, déné kéto lah, kéto. Nah, kan, boh, nah, kan, boh. Jadi, ci ngajak jero baliané, nah, sing engkén, sing engkén, nah, nggak ada sakit tuh. Nah, sing sakit, sing. Nah, jadi jero balian ngelah panak dua. Jero balian ngelah panak dua. Ci ngajak melali jero balian. Ah, mun panakné? Nah, cang. Ajak cang. Ah. Cocok. Jadi ini pang saru modél pang sing marah jero balian, kan pas tuh nasinya. Oh, ci pura-pura ci ngodo kan. Apa ya seneng jero baliané? Cang pang ngajak panakné, kan? Ada sing, sing, senior lebih ngerti daripada perbalian-perbalian. Ci lebih senior, ci benehné jak baliané. Nah, ané kelihan awang sosié. Oh, nggak mungkin cang sebagai ini marok-marok, moto jak balian cang sing ngerti. Mau apa ben mesti mati ameng, nggih? Oh, iya, kan ci kan lebih tua dan lebih senior, ci ajak jero balian. Oh, cocok, dong. Cocok. Lah, lah. Cocok apa sih? Sing. Ah, cocok. Cocok. Iya, wah. Aduh, das kena bungut aku. Jadi ini. Agak tua. Namanya mana? Kok jadi orang? Jadi ini, alih. Ngalih jero balian, bareng. Bareng alih jero balian. Jalan, jalan. Alih jero balian. Nah, bangnya tergantung jaga. Boleh, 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 boleh. Unduk itu laksuné. Ayo, luput geni muat mahan. Om Swastiastu. Suksma. Puputan. Wih, matur suksma. Ah. Ulian PSB ané, kayang bondrés, topéng bondrés, uli Buléléng, uli Dwi Mekar, maan undangan masih. Pokoknya, semangat! Kan konslet ya nih. Melang, melang, matur dini to. Melang matur ulian PSB to. Paguyuban Seniman Bali adané to. Jadi iraga bisa yani makumpul, ini mapupul untuk melestarikan budaya kita, kearifan lokal kita di Bali yang tercinta itu. Don calak, don kulimbit. Artinya? Jaga jarak, social distancing. Wih, potong bungut jadi lemuh tadi. Jadi, jani ada kéné nih, dadi balian, koné jani nih. Wah, men pada ané maan mendaftar. Ini anak mendaftar dong beliau. Men terus? Kalau ada nagih nyicil mendaftar. Ah, nyicil? Oh, ada nagih nyicil seumur hidup. Adi ngredit. Ngredit. Ada-ada lah mendaftar ngredit, cai. Apa sing ngelah cuaca, oh, kaukin panak lah. Kaukin panak. Karaja ngatur ayah. Oke dong. Panak lah, kaukin. Ah, cepet. Panak jero balian pesu. Wah, itu panak jero balian pesu. Melang matur. Melang matur. Inggih. Oh, singgih Gusti Ayu, medal, medal. Palungguh Cokor I Déwa gitu apa téh? Nah, apa jero balian bisa jero ya matur. Ayo kali. Pamitang lugra. Pamitang lugra titiang Gusti Ayu. Durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Main nih, main nih, main nih. Paman ngatur ayah. Énggalin, énggalin. Nah, nah, nah. Wadah. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh. Oh, Bapak. dadua né. Oh, sama binaan sanget. Né, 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 yang pertama né. Oh. Dugas ngaé né, apa sih itu? Oh. Pas purnama kedasa né. Purnama kedasa. Purnama kedasa ditu odalan di Besakih. Wih, panas, ya. Pas seka hébat répot pesantian, répot blas. Pesu panak gelah kéné goban. Wih, purnama kedasa. Purnama kedasa. Mana? Né di dalam kesangané lah, kan. Ini ngerejek tadi polon. Bapak ini salah. Men nyai gitu, sayang. Bapak ini salah megarapan. Ada apa? Coba tuh salah megarapan. Takonangan tuh tinggalin jadi moglong tuh merapikan. Hah? Ada lah, eh. Ini dah. Orang aku ke sini, masa sama seka gong mana? Mau kéngkén pilih terus tinggalin seka gong ganteng-ganteng itu gong, gong agung, nah, agung. Itu bapaknya. Sing, ini pilih tukang kendangé, temen. Wih, oh, sing bani dia tukang kendang. Adi sing bani? Au. Kéngkén. Sing nyak, Pak. Adi sing nyak? Ngeri, ngeri. Adi sing nyak, kéngkén? Gebuga gitu, kan. Eh, potongannya gebuga. Nggak mau, Pak, nggak mau. Nah, pilihan amun sing tukang kendang, dong, terus kali. Liu, liu, no, liu, tukang tuh, liu belang, ya, kok. Nah, tukang gongé, kan? Wih. Hah? Coba lihat. Wih. Kéngkén. Agak sidang. Kéngkén tukang gongé. Tapi aku ngeri-ngeri sedap sama tukang gongnya. Ada bisa gitu? Wih, amu tuh gedean panggulnya dan lenan. Pakai penyon lah. Jangan dibilang kesangannya lekat nih. Kalahnya perempatannya mau kedang ini, bukan, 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 bukan. Eh, namen sing tukang gong, tuh, tuh, tukang gong. Tuh bagus tuh, tukang gong. Tukang apa, Pak? Tukang. Jam tuh. Tuh, tuh, ini bagus tuh, kalesan. Wih. Aduh. Oh, ya. Ya, ya. Nyet. Ya. Luwih bicara dan punani. Kurang. Eh, jangan kayak gitu bapaknya. Oke, dah. Baru datang aku ditanyain, nggak boleh. Pengaksama mau gitu. Iya, kau baru datang ya. Ah, pengaksama. Soalnya, ya, aku tertumbeni ke sini. Tertumbeni bungut ya ini. Tertumbeni. Lah ngomong Gianyar nih. Eh. Melajah ngomong. Pak Jero. Ya, ya. Sebagai guru rupaka, Pak, oh. Heeh. Apalagi bapaknya laki-laki, nggak boleh itu kasar-kasar sama perempuan. Ada gitu? Dalam kitab Aswamedayanya, Krishna berkata, Bui. Bui. Wayah. Wayah muatnya ini. Wayah. Kan cai ngajain. Ini apa nih, sayang? Aduh, kayaknya bener Krishna. Krishna berkata, Hah? "Yadnya sekecil apapun tanpa adanya seorang wanita tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi cintai dan sayangilah wanita." Yeay. Iman dukungannya. Emang. Begitu pula kalau wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Karena kalau tidak ada lelaki, wanita tidak ada yang melindungi. Benar, jadi, Pak. Memang demen kén lindung laki-laki. Wah! Kalau tidak ada wanita, Hah? Lindung bapaknya sing ada nih ngejuk. Aduh, lindungé kén? No. Lindungé kén? Itu. Ayo, lo, ané kén? Itu, Pak, ini si tadi. Coba kisahnya. Macam-macam. Aduh, Om Oglok, tolong aku. Sasahan sauku yang lain. Lo, lo. Nah, tegarang matur pangaksama ya semeton dini di Gianyar, raga uli Buleleng, uli joh, pangaksama. Aturan panjali umat. Om Swastiastu. Lé waktu ngaé bidan pelih lah, malah sambilang magending. Kéné dadiné sing bisa ngomong biasa ya, kali rasa asal ba ngomong pasti magending. Pasti magending. Nah, coba orang ben ngomong, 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 ngomong. Nah, nah, tegarang ngomong. Titiang. Oh. Heboh aja. Kemudian? Ngayah. Sangkal waktuné orang ngaé pelecing. Wah. 2 jam berangkat pelecing. Ring dija tabiané aji, mangserané dija aji. Dengan semutan bahasa awakné. Wah, yang itu titiang wong mau nyuang niki jero ada. Ada gitu? Kenuang di malam pertama. Titiang jagi ngelus baju, mangkin titiang ngelus kamar. Ngaran ilang mau kita tiang. Bapakné marah, Bondo. Waduné tepuk mesekang kuluk. Kan? Nih. Nih, nih, mboknya ini, nih. Tadi nani, nani. Wih. Nggak, aku potong, Dek. Tepuk mesekang kuluk, Bapakné. Kayaknya apa nih? Ose, ose. Ose, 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 ose. Men, kéngkén guluné. Medem polanya. Bakal pelih ngaéné. Oh. Nah, coba sekarang magending, kan ngaturang ayah jani cenik. Nah, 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 ngaturang ayah. Titiang jagi. Ayah kéngkén. Ngayah magending. Uli busan magending, uli busan. Woi. Apa, apa? Kadek orang mudah-mudah. Uli dunia ngayah magending, jadi kan bakal ngayah magending. Bebusan magending tuh. Dia magending. Lah ngerti mana nih suruh ayah? Wah. Apa tuh? Dia nak orang lengah apa anak ni? Nah. Apa? Saute. Titiang sampun ki calon rabin. Rusak. Macam-macam deh. Dia nanti kayak anaknya nak kamu ini kuning. Macam suun ayah ngejar otak. Dia jurusnya apa? Makanya kuning. Nah, sangkal. Ah, ini benar-benar ajain sing itu. Jani ngigel patutné itu pelajahin, magending patutné pelajahin, jani boya-boya pelajahinnya. Rakan ngaturang iki. Ngayah magending. Ento uli busan magending. Adi bengkung adi nyai kuning. Cerita bapaknya. Aduh. Nah, coba nyai kuning. Ui, engken. Engken. Cek, Kayaknya cek mek magending. Bangkén penyon. Jangan kayak gitu, Bang, nanti magending. Nah, magending, magending. Judulnya nih. Judulnya? Somahé mamitra. Ajaka nyén mamitra. Yén ajaka bapak moglo, bangdo kén. Nah, ngalih. Seret ketemu ini, besok melakat, Gusti Patih medal. Ngalih. Kayaknya pang bin undang bin. Oh. Yang ada pasti iya sing ada PSB ngundang kali jani nyai pemendem cuma lah. Ya. Ngalih nah dia. Hei. Ngalah semutan lah semua. Sakit, sakit. Ngalih. Somahé mamitra. Mara pindo judul pangklu deh. Pelengannya ini mudut ya. Lumayan. Memang saking judul-judulnya dia tawangan. Saya, ben cepok ya, nah. Cie, cie. Tepuk tangan. Ayo tepuk tangan, malu ending. Aduh. Nah, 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 oké, bén, oké, nyaman nih. Ayo ngalah. Ayo ngalah. Bapak liutin apa anak bapaknya? Oh, ini. Kayak di pesu deh, mana pesu? Ini lo tegur. Oh, Bapak. Main. Jaya, Jaya, main Jaya. Jaya. Jaya dan politik. Tadi ada uang lewat. Ayo, ayo. Tadi ada politik lewat. Hah? Ini mau kuluké ané sehat, ané warung. Hah? Ayo, ayo. Ini ada pertanyaan. Jangan ada, Jaya, ayo. Asik, asik. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ayo, ayo, ayo. Nah, lah, ada pasien, pasiennya oké nih. Oké, pasien. Oh, ada pasien. Ada pasien. Oké, oké. Pasien pertama masuk. Cai pula ngoyong. Ayo, Pak, ayo, Pak. Wih, ada pasien punya. Oké. Oké. Pengaturan segehan ya bisa. Di perempatan be. Man. Alun mais be. Ada jelema nas gula main. Hah? Nah. Mas. Ada nak sakit busung lapar, Bapak. Main, main, main. Aduh, aduh. Aman ngajak bapak, aman. Aman, aman. Takonin apa keperluannya? Takut. Ini mantap. Tenang, tenang. Awak. Jaya, ngoyong. Awak mau tegol ngaprak, Mas, ya. Ngoyong, Jaya, Jaya, ngoyong. Oh. Takonin dia apa keperluannya dia? Nih, apa hari ini? Wah, nyela panamu ini, cerok-cerok apa bias, tuh. Oh, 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 Swastiastu, Pak. Bungut, sih. Ini nah, lu, ini yang dipatuh gede ini. Ini dream. Ini eskavator. Patuh coba. Lindingan lalu ada jatah dua. Iya. Hobi. Hobi deh. Kéngkén, eh? Oh. Oh, bapaknya sakit kéné-kéné. Takonin apa keperluannya, takonin. Oh, ngerti, ngerti. Bapak yang ini, Bapak. Giliran, giliran. Giliran. Nyén, sebenarnya nyén lakar paoban nih? Waduh, bungut dia. Nyai sih tadi kasar-kasar banget bungut. Adi menular bungut akhirnya. Takonin. Eh, cang, cang. Cai lakar paoban. Sing ngubat. Asal ada Pak, nih. Jaya, asal ada Pak, cegup. Mémé deh, mémé. Oh, Om Swastiastu. Ini kulo ngerti nih, takonin. Jaya, Jaya. Ah, Jaya. Jaya, Jaya. Ah. Jaya. Eh, jangan aja aku, Om. Ah, kukira céléng ternyata kuluk. Aduh, aduh. Melah kuluké, Pak. Nah, pakai dia, nah. Bin ngelek, dia sing ngoyong-ngoyong. Jojoan. Aduh. Akhirnya nyablok dia, Bapak itu. Ya, Pak. Apa keperluannya? Puniki titiang. Saya nggak bawa keperluan. Saya membawa kebutuhan. Apa, Mon? Apa, Pak, itu? Saya ngerti. Lakar. Apa kebutuhan? Kebutuhan. Apa kebutuhannya? Itu dua. Wih, maksudnya dua apa? Dua kebutuhan saya. Ya, apa itu? Satu. Satu. Bulat seperti bola pingpong. Wih. Dua. Dua. Bulat seperti botol bakso. Kebutuhan saya. Wih. Eh, ingin lihat kebutuhan saya. Eh, kebutuhan kamu pasti kecil. Pasti kecil. Itu. Itu. Enggak, yang kecil. Man. Pucuknya yang kecil. Kebutuhan saya banyak sekali. Oh. Sudah, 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 sudah. Jangan mempermasalahkan hal itu. Hal yang mana? Karena itu adalah warisan nenek moyang dia. Ah, sesuai. Ya, sesuai dengan, ya, inilah, ya, ya. Semua pelung lekong siap-siap. Asa kuning. Sira nika. Eh, ayo deh. Jero-jero anak istri. Bagus, kenyit. Apa keperluannya? Riantukan, nah, di penepi siring puniki gerubug. Gerubug, nggih. Nggih. Ah, main siring sing bareng Mbak Yo. Ya? Main siring. Inggih, main siring kan. Penepi siring, main siring. Wah, penepi siring. Penepi siring punika gerubug titiang ngrereh jero balian. Ah, bener. Pas, pas main jatuh, pas, pas. Kenapane sakit nih? Nggih, titiang, hati titiang sakit karena sudah 10 bulan titiang menduda, nggak ada pasangan, jadi maksud lakar. Tujuannya. Tujuannya main kayaknya. Nih, yang minep iwang pemarga, pejalan titiangnya. Ah. Eh, ci ngomong mai di madan si kembul. Nih, karena tidak perlu saya bicara, tapi hati sudah berbicara, kan. Tingalin matane nyeledek. Mata untuk nyeledek. Mata bukan untuk nimpuk kuluk, mata untuk nyeledek. Ya kan gitu, say. Eh. Ayo, kasih jual. Iya. Ya iya, kau ini lagi nganten. Ya terus yang kebang ya. Oh, coba aja. Sing kebang. Terus udah aja kulitné ya, jangan nih, Bang. Ampun, aku. Niki jero balian, yang nunas ring jero balian di penepi siring. Oh, mangda medik-medik nak séda, bahkan jika perlu nika ten wénten nak séda. Nah, lamun sampun kéto, mai mémé bareng-bareng ajak Bapak kemu ke penepi siring, kéto. Oh, pang tatas, apang tatas, apang tatas, ané kén ya, itu keberbahan dija. Oke. Why? What? Who? Who? Oke. Yes. Oh, no. Né kok soléh baliané. Nggih. Betén gigi misi kumis. Nah, nah, mun kéto dapdapang. Nggih. Dapdapang ke penepi siring. Nah, ayo, ayo, ayo. Nah, nah, nah. Dapdapang. Jalan, jalan, jadi ngomong, siaga, siaga, jadi ngomong. Baik, siap.